Salut, bienvenue dans cette nouvelle vidéo, un peu courte. Aujourd'hui, on va parler du Disting MK4 qui vient de passer en version 4.21. Cette nouvelle version apporte deux nouveaux algos sur lesquels nous allons nous concentrer, un low-pass gate stéréo et un atténuverteur offset. Le Disting voit également certains de ses algorithmes mis à jour, nous n'allons pas voir ça à l'écran, mais sommairement, la lisibilité du tuner a été améliorée et apporte une info d'octave en plus. L'algo quantizer dispose désormais d'un paramètre d'octave. Le comparator se voit ajouter un paramètre de décalage pour X et Y. Un bug avec les algos wave playback a été corrigé. Voilà en gros pour les améliorations, mais c'est surtout les deux nouveaux algos qui m'intéressent, alors commençons tout de suite avec le low-pass gate stéréo, qui est utilisé en mono ici. Alors un low-pass gate, c'est un VCA, un filtre low-pass qui est résonnant. Celui proposé ici n'est basé sur aucun modèle réel, en revanche, il est inspiré des low-pass gate à base de Vactrol. X et Y sont les entrées, A et B sont les sorties, Z contrôle le filtre et le CV du VCA, le paramètre 0 c'est la résonance, le paramètre 1 c'est le balayage haut du filtre, le paramètre 2 c'est le balayage bas du filtre. Allez, passons à l'algo N3 atténuverteur offset. X, c'est la sortie de A avec l'atténuversion et le décalage ou offset. Y, c'est pareil, mais pour B. Z n'est pas utilisé. Le paramètre 0, c'est l'atténuversion de A. Le paramètre 1, c'est le décalage offset de A. Le paramètre 2, c'est l'atténuversion de B. Le paramètre 3, c'est le décalage de B. une mise à jour plutôt indispensable dans mon cas, car c'est toujours pratique d'avoir sous la main ce genre d'outils. Bon, et bien écoutez, je pense qu'on a fait le tour pour cette mise à jour du Disting. J'espère que vous avez passé un bon moment, et pourquoi pas, j'espère que vous avez appris des trucs. Je vous dis à bientôt.